Labour zo war ar stern. Trouz ar mekanik da c'hwiad a son aet an dever. Aodi miz Genver en deus adkemeret Sarah Loublez stal kêr e Lesneven. Ur labour kozh-Noe get ur spered a-vremañ. Pezh a blij din eo reiñ buhez en-dro d'un dafar bennak, benn ar fin. A-wechoù e vez lakaet traoù er boubelenn Padal ez eus tu implijout an traoù en-dro kwa, peurbadout gant un dafar bennak. Ha buhez a bada ivez 'barzh stal Jean-Michel ar re kozh. Penaos ez a? Mat-tre, ouais, ouais. Ha cheñchet 'peus an traoù amañ? Ya, ouais, cheñchet stumm an traoù. Ya. E-pad tri blez o deus kenlabouret an daou, un doare da dreuzkas blaz ar vicher, mes ivez aozañ an dazont. Kalz a blijadur 'm eus bet da, da welet Sarah Lou gemer va flas. Hag kenderc'hel evit ar stal hag al labour em eus graet e-pad ba, 34 bloaz ha 30. Quoi. Un istor a-gendall neuze hag ar pratikaoù o deus fiziañs enni. Et voilà, merci beaucoup. Très bien. Bonne journée. Dre m'emaon amañ abaoe un nebeud bloavezhioù ez on anavezet gant ar glianted neuze aesoc'h memestra mont e darempred ganto, reiñ kuzulioù. Peogwir benn ar fin n'eus ket kement a kereourien bremañ. Neuze evit bezañ implijet en ur stal, ba n'eo ket ken aes aze peogwir alies e tud n'o deus re a labour 'vito met re nebeut 'vit daou zen. Neuze n'eo ket ken aes aze. Bout dipenn ar stal da c'hwec'h vloaz warn-ugent hepken a zo un dibab poellek a-walc'h neuze. Sarah Lou a vo amañ aveit pell.